No. Hasta que quede así. Lo echamos en una taza, la taza de la vecina Rubia, que me encanta. A ver si te vemos la cara un día, ¿eh? La taza en el microondas a máxima potencia. Tenemos los tomuffins de chocolate. ¡Yummy! Riquísimo. Hay que esperar que se enfríe, porque si no te quemarás como yo. ¿Te gustado, amiguitos? Dale like y suscribiros a mi canal. Nos vemos en el YouTube. Adiós, amiguitos.